Imagine living in a shack for 12 years because a storm destroyed the only home your mother left you. That's the reality for a man from Kwanikwe in Bizana. He survives on small car repair jobs, but what he really needs is shelter and help to renew his driving license so he can finally get stable work. If you or someone you know can assist, even with materials or job leads, this could change his life. Ndandihlala kule ndlu deske kuzokwakhiwa lo mkhukhu. Ukhona naligebethu lapha behlezi ndinengxaki nalo uba nam ndingaselithandi. Akwanamandla okwakhe ndingenawo. Ndiyamane ndizama kwezi korokoro ndisebenza kuzo. Andinalayisensi. Ndiyafosa kuthiwa ndiyoqhuba just uba ndikhwelele okabishi yomini. Ndihlala kanje andenzi kwanto. Andinandlela ndiqashwa kwayo nokufunda kwandikugqibanga. Ungubani kabani, usuka phi, ufike nini kwaNikwe? Ngumduduzi mna wakamama uDwayisa nawendele kwaNkaqha. Isizanani mna kwaNkaqha. Zange ndixakwe futhi kwabantu bapha ekhaya kwaNkaqha nabakandixaki namhlanje. Kodwa mna ndihlala ndodwa apha ekhaya, akukho nto ndihoye kubo, akukho nto abandinceda ngayo. Ndihlala apha ekhaya ngaseQandeshe. Indlu yam ndandihlala kuyo yawa ndayiyeka ndakhelwa umkhukhu ngumalume nanku. Usekhona nawo ecaleni fanuba wona wona 2008 ushona umama wona wakhiwa 2012. Usame kanje waphephuka komnye unyaka ndawakhelwa omnye umfana kuthiwa nguSiphelelo xa siwatshona akwantusi. Uze usamena namhlanje lo mkhukhu nanku ucawu wam mhleli ucawu wawo. Umkhukhu lona wakhiwe komphi unyaka wona njengoba igebethu liye lisanda kuwa kodwa nabe songasahlali? Igebethu lalemkiwe landemka ndandihamba ngebhasi eyayithiwa uTrimposh uZenwane. Yabuya kuNtshontshiwe uphahla nezitya kwanto. Kwanto semabhasini ndiqhuba ibhasi ndibetha itheku. Kwashiyeka ezo ngubo ushonela umama ezinye ndandingakatshisi nazi ezinye zazo wazazihleli negabethu. Ndizama ke uba ndihlale ndipheyile nam uba akho msebenzi ndirejistwe kuwo, ndizame uba ndihlafune uba ndikwazi ukuntshontsha ntshontshe. Kodwa uyakwazi ukuqhuba ilayisensi lena ingekhoyo? Ilayisensi andinayo ilayisensi. Ibhasi, itrakhi, yintoni? Hayi. Uphinde uyakwazi nokuzikhanda? Injalo. Ngoko mntu ndicela loo mini ndiyolandwa loo mntu uthi hayi ndikhwela imali okay. Ikamane ndiyocela utyiwe kumakhelwane. Ndibe nento endihlala ndiyaba ndiphuma ndidleni endlini. Yintoni lethi wena mntu untshontsha? Abanye abantu bathi xa besengxakini umntu abone uba eyona ndlela lula kungahamba ndingena emizini yabantu ndizithathela. Hayi, zange ndakuqhela ndisemncane ndakufundisa ekhaya kwakhona icawe la lento lo mkhukhu. And ndiseneyo ndlela nam ndixelele ngendlela yam icawa ngawo kuthiwa ndiyicaweni zonke iintsuku. Ndizitshela mna ngaphakathi uba kunje emhlabeni. Andinazikreshi zokugwaza ntoni, into nje ezisebusweni. Umkhulu apha utata uQaqayi enecawa ushone nini yena? Ushone umama ushone 2008 yena ushone 2010. 2010. Wafa ngo-2011 asakhumbuli kahle. Umntu ongathi ngoku ufuna ukuncedisa mntu ungafuna ukuncediswa ngantoni nje? Ngoku wona ngoba into yondlela yokuhlala andinandlela yokuhlala lo mkhukhu ungamkana nini kwezi phepho zehlobo. Andinandlela nokudla uyabona uzocela ukudla kwakwamalume phambi komkhukhu wam ngoku. Andinakudla kungoku. Ndiyoplanisa ngendlela yam ke. Ewe ndinayo ilakhi uba kuthiwa ina mduduzi uba ngumntu owaziwayo. Wona andenzi into emntwini elihluphayo. Ngumntu nje ozonwabelayo, ndithanda ukudlala ndidelele xa ndinxilile nje futhi akuyonto ndibangelwe kuthiwa hayi wena uyadelela nezixhiba. Hayi andinamntu ndixabana naye elalini, ndihleli kodwa nokuhlupheka kwam. Indlu lena uhlala kuyo ngoku ayinandawo evuza kuyo okanye? Ikhona nazo ndadeske ndayibekela ibhakethi uba xa ilinka kakhulu ade kube manzi mayilinkele ebhakethini, xa ligcwele ndilithulule. Apha phantsi amanzi awangeni? Akangeni phantsi, kungena umoya kuphela ngemva. Hayi akangeni wona wakhiwe. Ukhona umntu oseke wazama ukukuncedisa okanye khona apho uke waya khona ukuyocela uncedo? Hayi andikakayi ndawo, ndingava yaxelelwa ndawo nam ndingawuva. Akancediswa ndawo nam, bona abantu bayandazi bona hayi nasekhaya abayazi uba ndihlala kanje. Abanye baziba kwezindlu zabo kweefemeli zam, hayi andinankinga nam.
ndithi hayi ndinyamezela umkhukhu wam ndihleli kanye. Yeah. Akukho nto nje hayi ngoba umsebenzi nyhani ndiba nayo intlahla ngaloo mini. Akuyonto kuthiwa hayi kusasa ndivuka ndiqiniseke uba ndithi ndiyaphi. Yinto ndiyichola loo mini nako akuyonto edeske ifike nako-1000. Yeah. Into ndiyithi hayi ndiyayiphiwa Yeah. ngoba zonto zinkulu kakhulu. Yeah. Iba njalo indlela endiyiphilayo. Kodwa njengoba ungumntu womsebenzi wesandla noba umntu angathi nalo itorho ungalibamba. Ndiyalibamba Xa ungenzela ilayisensi futhi ungakwazi ingakuncedisa loo nto xa ujongile. hayi ingandincedisa kakhulu. Kakhulu ngoba ndiyaziwa nabantu abanye banazo iiloli abandiqasha abandibambisayo abandiqasha sendibanjisiwe loo mini okanye 2 days 3 days. Awuboni ngathi le nto yongabi nayo ilayisensi mhlawumbi iyakubambezela uba umntu akunikeza itorho elipheleleyo uba awuyibambe le truck? Indibambezela nyhani uba ndingakwazi nyhani ukuyibeka imali uba ndiyidli kabi imali mandinayo. Andikwazi ube ndithi hayi nani boosisi bam. Hayi okanye nje intombi ayisho boosisi bayosisi andikwazi ungabanika abapayikazi. Yeah. Bona bayandinike izinto endizozicelayo. Yeah. Kodwa akho nto zithini phela nabo abasebenzi. Yeah. Yiyo le nto hayi eyona nto ikhona nindibheni ngolo xesha hayi uba zonke iintsuku cela ukudla nam ndibacingela phela wathi athi indoda indala angayibaphangela andinandlela yokusebenza nam. Yeah. Baya-andastenda kodwa ke ngoku enje nje into endiyiphilayo hayi ayinamva ayinamphambili. Yeah. Ayinamva ayinamphambili ndihleli nje. Eli gqibethu belinezindlu ezingaphi? Hayi kwakuyirawundi enye. Yeah. Izinyathelo zisithupha. Yeah. Ya kuphela. Okay. Enye kudala ke yawa ke enye yayilisigodlo sikamama. Yeah. Yayila emva kwemkuku. Ngoba umama esaphila ke washona ke isigodlo sehleli sinaso esiwini. Yeah. Kodwa ikhona indawo oyibonayo apha xa kungathiwa kufika umntu ozobeka indlu ingabekwa kuyo? Hayi indawo enkulu kakhulu. Enkulu. Ngoba nam ndavulela indlela sengisuba nam uze ndakhwela lo mkhukhu ngokwakhelwa ncaba ndandithengisile inxiwa nale kwamakhelwa nam. Ndathatha enye imali yandakhela wona. Okay. Enye ke bayinqusha ke bapha ekhaya akho nto kuthiwa ndayicola nto ngayo. Yeah. Kuze kwakhwela lo mkhukhu ndahlala. Ayeka ke abo befemeli babadala kunam wayengikwazi ukuzithatha. Zange uzithengisele inxiwa waba ndabaxelela ndithi hayi kanje nakanje ndisengxakini babuyeleni. Yeah. Uzama iplani yoba mabekhona endlini. Kube khona endihlale ekhaya uba andikwazi ukuhlala nabanye nabantu ababo nabo nabantwana. Kuba ngathi ndiyabadlela ngcono ndiyozihlalela mna. Wena awunamntwana? Ndinayo iyi-1. Okay. Uhlala kwadadewethu le kunonje. Okay. Nibonana kangakanani apha enyakeni mhlawumbi? Hayi sivamise ukubonana ngempelanyanga. Okay. Sibonana edolophini okanye sifowunelane. Hayi ndicela sesingena phaa phakathi sijonge ke Mduba. Le ndawo uthi iyavuza ivuza kanjani uyiplanisele kanjani? Apha ke Mdu i-safety ingakanani kuyatshixeka apha emnyango? Akutshixeki. Into yakho xa ishiyile uyishiyile nje. Ndiyishiyile ethanda ukubhadla ndiyicelele kule nto ezinjani neengubo ezibhadlileyo ezindithatha uba hayi uba ndidlala ngelo xesha ndifike ngalo. Yeah. Unayo idompasi? Ndinayo. Hayi ke kungcono. Yile lantluka le elibhakethi lelokwenzani? Elokugada amanzi angamanzi umbheda wam. Naphantsi ungamosheki. Iyavuza le ndawo? Iyavuza ikoboze neplango ligugile nxa imvula. Oh yeah. Isuka apha ngentlece. Apha kuyivala ilinki ngesiziba lesi. Yeah. Kuba ilinki mayivele phandle Yehle ngeplango. Xa semaninzi umane uwaphungula. Uyawaphungula. Yawo. Enze njalo umkhukhwana uyabharansanga wona uyacala. Yeah. Mayopha. Okay. Yabona ngathi kuyehla akuvuzi kule ndawo? Nxa le nto akuvuzi nabe ilitye ubingabhawuzi lipha phandle. Oh yile nto uthanda ukwehla. Yeah. Nabe ilitye lingabhawuzi. Awukazi ufika khona umuntu omoshileyo apha athathele iimpahla zakho? Yho bake babongosha ekuqaleni. Yeah. Kodwa abasavamanga. Asavamanga uba ndigadiswe phaa bashana bam abantu badlala namakhelwane bayivana apha badlala apha ekhaya nigada abantu bamoshayo phaa. Nabo ke ndibeka imali nje ububona kanje ndizabona ndayithi ethile ningayithatha ngoba phela nam ndiyabadlalisa phela. Yeah. Okanye igame bazoyicela bayazi uba ndiyibeke phi. Ikhohliwe. Yeah. Bayithathe ke bam bothenga ezo nto emele bandithengela amaluzi. Ndibona isitovu apha uyakwazi ke ngoku umane ubeka? Sidala. Awukwazi ukupheka? Asasebenzi kwasona andipheki. Le nto zinto phaa xa ndithanda inyama ke ndifike nenyama ke ndiyojeka uyobona elaa zimanyana. Oh apha.
ngalo xesha hayi kuyonto nezinjalo Wasoloko ulaa khona ntombi. ukudlana ndidla ngapha kwabafowetadewethu la Oh, nalo nje iziko Mduri wayiza. ndiye ndenze njalo kodwa yinto kudala ndayigqibela loo nto yenza nto Yeah. umuntu inkuni zakudala Into ukuncediswa mhlawumbe ngento nezitovu kanje zokupheka ungazisebenzisa ezo zinto mhlawumbe neembizana. ndingazisebenzisa ndiyazidinga ngoba wanazo zantshontsha ixesha pha ndibhasi wanto washiya itafula kuphela watshontsha nophahla Hayi bo. Washiyeka Ukusiya phandle. iintungu zazingekho namapali kashiyeka igebedu Yho. ngalo game mna ndaxabana nomamazi ngesesaphila ndibona amapali phaa ndicinga uba le nto kanti amapali bebiye phaa kwamlimi Oh, akungawo la. bawathathile akungawo la asabe sayilungisa eyo nto ecaba wayesomakhelwane siyazana Ya, uphilisana kahle kodwa naye wonke umntu hayi ongumakhelwane. bonke oomakhelwane nangxaki yabo abanangxaki nam futhi Yeah. akekho umntu ongandibulisiyo uthi hey Mdu kunjani Yeah. hayi ngoba ndinantliziyo nde Yeah. ngendlela endaziwa ngayo nam ngendlela ndenza ngayo Yeah. Uthini umyalezo wakho nje xa sijongene nekhamera ngokomntu emntwini mhlawumbi ocingela uba angaba nalo uncedo ngesimo sakho emveni kwale minyaka emingako oyiphilileyo phantsi kwale meko? Mfethu ndingajabula uma kwakhona umntu ongandinceda noba yintoni ngoba nazo certificate zona izinto ndizenza kakhulu mna engqondweni nam educated kakhulu kodwa ke ngoku andinandlela uba ndina-certificate ndenza uba ndihlale ekhaya ngolu hlobo ndinyamezele loo nto ndandiyishiyelwe ekhaya Esona skill osisebenzisa kakhulu esingakuzela nemali sesiphi ongafuna ukuncediswa kuzo? Ndikubona nale nto ye-driving. i-engineering nje i-mechanic engineering motor mechanic Yeah. hayi kuyo ndi-educated kakhulu ngayo Yeah. nanantlobo yemoto kuthiwa ithina no-B_M ngawe odo ayintoni Yeah. ndiyawenzela ingayigooglishanga Dankie Mduri. ayigooglishanga Yeah. xa ke ndibethe uba ndingena-certificate ndibethathe sendihlala ekhaya nale ngqondo yam Hayi mfowethu, uncedo luzovela noba kanjani. Silapha kwa-Ward 17 kwaNikwe eNtshintshane. Niyabona isimo sokuhlala sivakashele uMdu. uMdu uhlala kule ndlu engasemva kwethu apha sime khona njengangoku. Isayiti okanye yindawo enegebedu ebekade ehlala bekuyindlu le ndawo esime kuyo. Yaligebedu yadilika. ironto ezaqala zamabhosteni Ironto yaqala bekuyironto nazi neempahla apha phantsi ezashiyekayo xa kusiwa ingubo, xa kusiwa indlu le. Nantsi indlu esincokola ngayo ngasemva ke ahlala kuyo njengangoku. Ndiyacela umntu okwaziyo ukuphosa aphose, okwaziyo uba uncedo singalifumana njani asicebise uba ndingayonkqonkqoza komphi umnyango ngoba injongo yethu yokuwenza umsebenzi ololu hlobo ayokuathekha umntu or abantu abathile, but is to profile kuba khona abantu abahlelelekileyo abasokolayo nyhani nyhani, whereas mhlawumbe kwelinye icala khona abantu abaphila kakuhle abalala benendawo yokuhlala benokutya njalo njalo. But if uyakwazi ukukhontribhyutha uncedise okanye usixhumanise neminyango esingankqonkqoza kuyo sincedise uMdu, sicela nisincediseni bafowethu nodadewethu. Thank you so much. Lapha kwa-Ward 17 sidibene nomakhelwane kaMdu. Sifuna ukuva nje uba ubona le ndlela abona ngayo ecingela uba uMdu angancedwa kanjani njalo njalo. Makhelwane, cela uzazise nje uba ungubani kabani and ngendlela obona ngayo yintoni uMdu ocinga uba angancedwa ngayo ngesimo sakhe sentlalo. Okay. Hayi, uVusi mna walapha kwaJona apha nomakhelwane wakhe. So sekunethuba kwam ndafika phaa ngo-2014 ndafika ehlala apho umakhelwane. So ingathi umntu onganesandla angakwazi uba amncede noba kungo-two room noba kungombane. Eyo nto umntu anamandla wayo ngoba kunzima kuyasokoleka. Besicela nje umntu onesandla aphose apha kuMdu. Kudala ehlala apha kule ntwana lo mkhukhu lo. Besicela nje umntu onesandla asincedise. Njengomakhelwane uziva njani xa ubona le meko uMdu ahlala kuyo? Eyi,
ayikho right ngoba uma kunetha neemvula ezi nakubuya nomoya ndike ndibone uba kunzima kakhulu apha kuye. Ngoba kwawulo mkhukhu ungahamba nangoba uqinanga awunzinzanga. Kuse umntu enexhala nje uba okanye ngenzeka uba kwawumkhukhu uhambe. Xa ujongile phaa ingathi akutshixwa apha emkhukhwini, i-safety ucinga uba le ndoda iseyifi kangakanani ngendlela obona ngayo makhelwane? Eyi hayi akukhiywa apha, akukhiywa kuyangenwa nje kubuye kuphunywe. Akukhiywa i-safety ayikho yona, ayikho kwayona tu. Ngoba kwawona lo mkhukhu uyavuza kwawona. Hayi seyigqibile, uzokhatha nje uzidibanise. Hayi siyabulela Joe, njengoba njengoba kungathethi thina sodwa.